Республикӑра наци проекчӗсем пурнӑҫлани капиталлӑ ҫурт-йӗр тӑвассипе, ӑна ҫӗнетессипе тата юсассипе ҫыхӑннӑ ӗҫсене тума май парать. Чӑваш Енре пурӑнма юрӑхсӑр ҫурт-йӗр фондне ҫирӗппӗн чакарассине тивӗҫтересси регион проекчӗпе килӗшӳллӗн кӑҫал Ҫӗмӗрле хулинче икӗ аварийлӗ ҫуртран 70 ытла ҫынна урӑх ҫӗре пурӑнма куҫарнӑ. «Культура хутлӑхӗ» проект пулӑшнипе вара Муркаш районӗнчи Ярапайкассинче культура ҫурчӗ ҫӗкленет. Таса шыв тата ытти наци проекчӗ те ял-хула пурнӑҫне хӑтлӑлатас енӗпе ҫӑмӑллӑх кӳрет. Кӑҫалтан проектсем хатӗрлес, строительство ӗҫӗсен пахалӑхне тишкерсе пырас тивӗҫе республикӑри пӗрлехи заказчиксен служби пурнӑҫлать. Вӑл тӗрлӗ объектра тӗплӗ юсав мӗнлерех пулса пынине те сӑнать. Чӑваш Республикин строительство министрӗ Павел Данилов пӗлтернӗ тӑрӑх, наци проекчӗсене пурнӑҫлама патшалӑх тата муниципалитетсен шайӗнче 28 контракт алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Сӑмах май, строительсен чӑрмавсем те ҫук мар. Тӗрлӗ кӑлтӑка пула темиҫе тӗслӗхре ӗҫсем юлса пыни куҫкӗрет. Ҫак шутра Пӑрачкавпа Канаш тӑрӑхӗнчи объектсем те пур. Йӗркепе килӗшӳллӗн кӑҫала палӑртнӑ ӗҫсене ҫулталӑк вӗҫлениччен туса пӗтермеллине палӑртрӗ Олег Николаев. Пирӗн тӗллев – наци проекчӗсемпе йӗркелекен ӗҫ-пуҫа пахалӑхлӑн тата вӑхӑтра пурнӑҫласси, терӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Юрий Марков.